Assalamu alaikum урматтуу Москвадан мекендештер. Амансыздар туугандар. Бүгүн 5 январь 2024 жыл туугандар. Мына жаңы жылда сиздерге өткөнкү видеолорду айтып кеткенбиз. Мигранттарга кичине жеңилдик болгон мыйзамдар ишке кирет, аткарылат деп. Ошол мыйзамдар мына 5 январдан баштап мигранттарга өтө жагымдуу болгон бир мыйзам ишке кирди. Андыктан туугандар, ушундай жакшы жаңылыктар менен бири-бирибиз менен бөлүшүп туралы. Колдон келишинче лайктан басыңыздар, гүлдөн бериңиздер дегендей, группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Көптөгөн биздин мекендештерге жардам болсун. Бул юридикалык маселелерди дайыма биз мигранттар үчүн чыгарып турабыз. Андыктан көп группалар менен бөлүшүп коюңуздар туугандар. Ошону толук маалыматыны азыр Арылтан юристтен сурап кетели. Өзүңүздөр таанып жүргөн юрист азыр юридикалык тил менен сиздерге толугу менен түшүндүрүп кетсин. Приветствую, Арылтан. С Новым годом. Да, приветствую, с Новым годом. Да, сегодня хороший день, сегодня 5 января. Хотел бы сказать, что сегодня вступили в законную силу изменения, которые были внесены, приняты Государственной Думой, федеральный закон от 25 декабря 2023 года об изменении в Кодекс административных правонарушений Российской Федерации. Для иностранных граждан, в том числе для граждан Кыргызстана, это хорошая новость. Потому что порой за незначительные правонарушения иностранные граждане подлежали административному выдворению за пределы России, что влекло за собой запрет на въезд в Россию сроком на 5 лет. Хочу отметить, что новый закон имеет обратную силу и распространяется на тех лиц, которые совершили административное правонарушение до вступления такого закона в силу, и в отношении которых назначенное наказание не исполнено. Таким образом, мигранты, которым было назначено наказание в виде выдворения и которые в настоящее время находятся в России, имеют возможность обжаловать выдворение в судебном порядке. Теперь, с учетом нововведений, при решении вопроса о выдворении за пределы Российской Федерации, судья должен учесть продолжительность проживания иностранца в России, его семейное положение, отношение к уплате налогов, наличие дохода и обеспеченность жильем, законопослушное поведение, обращение о приеме в гражданство Российской Федерации и другие обстоятельства. Судья, учитывая вышеназванные обстоятельства, имеет возможность отменить выдворение и заменить его административным штрафом в размере от 40 до 50 тысяч рублей, либо обязательными работами на срок от 150 до 200 часов. Если иностранному гражданину все-таки назначили наказание в виде административного выдворения за пределы Российской Федерации в принудительном порядке, то теперь урегулируем срок его нахождения в спецприемнике, который может составлять только 90 суток. В исключительных случаях данный срок может быть продлен еще на 90 суток. Принудительное выдворение может быть исполнено незамедлительно. При этом при наличии у иностранного гражданина, в первую очередь, это документы, подтверждающие его личность. Второе, это денежные средства для приобретения проездных документов. А также необходимо подать ходатайство о приведении постановления к немедленному исполнению. Чтобы самостоятельно и за свой счет покинуть территорию Российской Федерации и исполнить наказание в виде принудительного выдворения, необходимо обратиться с ходатайством в суд по месту нахождения спецприемника. Суд, в свою очередь, обязан в 5-дневный срок с момента поступления такого ходатайства рассмотреть его. Мына туугандар, өзүңүздөр угуп кеттиңиздер, юрист Арылтан колдон келишинче ошол законду кыскача түшүндүрүп кетти. Эгерде ушул видеобуз 2000 лайк алган болсо, мен бул законду кыргызчасындагы эртең сиздерге ишемби күнү чыгарып берем. Андыктан лайктан аябастан басыңыздар, себеби өткөнкү видеодагы 2000 лайкка жеткен жок туугандар. Андыктан киргенде эле лайктан басып кириңиздер туугандар. Кыргызчасында чыгарып коелу, көпчүлүк мекендештерге жардам болсун. Негизи эле бөтөн жерде колдон келишинче бири-бирибизге поддержка кылып жүрөлү туугандар. Бөтөн жерде аман болуңуздар, өзүңүздөргө сак, документке так болуңуздар. Урматтуу Москвада мекендештер, эгерде чек арага каттайм десеңиздер, Мухидинге кайрылсаңыздар болот. Москвадан десеңиздер, чорный списоктон текшеришип, до конца өздөрү алып барып, жылуу жумшак барып келесиздер. Документ жагынан дагы өздөрү жардам беришет.